Mwabwino kwa nonse pomwe tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa ndi yachangululu m'madera ochuluka ndipo chakumasanaku kutentha pang'ono. Zonsezi kamba ka mpweya opanda chinyontho omwe tikulandira kuchokera mnyanja ya Mchere ya India. Kwacha kwa dzuwa komanso kwa changululu lero, ndipo chakumpanda kucha kunazizira ndithu kunzuzu, kulilongwe, kukasungu komanso kudowa. Kumabe kunafunda kwa Ngabu ndi madigiri 18. Chakumasanaku tikuyembekezera nyengo ya dzuwayi kupitirira madera ochuluka mchigawo cha kumwera komanso mchigawo cha pakati, ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya fumbi mwapo ndi apo makamaka kulilongwe. Nyengo ya dzuwa tiyembekezerenso madera ena mchigawo cha kumpoto monga kunzimba, kukaronga komanso kuchitipa. Chakumasanaku kutentha kwa Ngabu ndi madigiri 33, koma nyengo yofunda tiyembekezere ku Blantyre, kulilongwe komanso kunzuzu. Kufunda ndi madigiri 27 ku Kasungu. Mawu nomnali ndine Ali Chipantho akhala nozindikira dziwani za nyengo.